A veces, el miedo nos hace olvidar quiénes somos. Nos encierra, nos silencia, nos convence de que no somos lo bastante fuertes para rugir. Pero incluso en los momentos más oscuros, una chispa puede despertar el poder que dormía dentro de nosotros. Esta historia te recordará que el valor no significa no tener miedo, sino decidir avanzar a pesar de él. Porque la verdadera fuerza no se demuestra rugiendo más alto, sino creyendo, una vez más, en tu propio rugido. Antes de comenzar, te invito a suscribirte y dejar tu me gusta. Ese simple gesto nos ayuda a seguir compartiendo historias que inspiran el alma y despiertan al león que todos llevamos dentro. En lo más profundo de la selva, donde el sol apenas se atreve a colarse entre las hojas, vivía un león. Su melena alguna vez fue símbolo de grandeza y poder, pero ahora solo quedaban rastros del esplendor que un día tuvo. Sus ojos, antes llenos de fuego, se habían convertido en dos espejos cansados donde se reflejaba la tristeza. Aquel león, que alguna vez había hecho temblar la tierra con su rugido, ahora temía hasta el sonido de su propio eco. Temía a las hienas que merodeaban por los alrededores, temía a los otros animales que antes le rendían respeto, y, lo más triste de todo, temía a su propia sombra. Porque cada vez que la veía moverse con la luz del amanecer, sentía que esa figura oscura era el recordatorio de todo lo que había perdido. Cada sombra le susurraba lo mismo: ya no eres el rey. Su hogar no era un trono en lo alto de las rocas, ni los llanos dorados donde el viento acariciaba la hierba. No, su reino era ahora una cueva fría y húmeda, donde el silencio pesaba más que el rugido de 1000 tormentas. Allí, escondido del mundo, pasaba los días observando cómo la vida continuaba sin él. Afuera, la selva despertaba con la luz del nuevo día, los pájaros cantaban, los monos jugaban entre las ramas, y el viento traía consigo el aroma de las flores frescas, pero dentro de la cueva, solo reinaba la oscuridad. La soledad y el eco constante de un alma que se había rendido. El león recordaba los días en que su rugido estremecía el corazón de todos los animales. Recordaba cómo su sola presencia imponía respeto, cómo cada paso que daba hacía temblar la tierra. Pero ese rugido se había apagado hace mucho tiempo. Ahora, solo un suspiro débil salía de su garganta, un lamento que se perdía entre las piedras del olvido. Había perdido la fuerza, la esperanza, y lo más importante, la fe en sí mismo. El rey de la selva se había convertido en prisionero de su propio miedo. Y aunque la selva seguía viva allá afuera, dentro de él, todo parecía muerto. Pero el león no siempre fue así. Hubo un tiempo en que su mirada brillaba con inocencia, en que cada amanecer era una promesa, y cada rugido, un juego. De cachorro, era alegre, inquieto y curioso. Le fascinaba correr entre los altos pastos, perseguir mariposas y tropezar con sus propias patas torpes. El viento le despeinaba la melena corta mientras su risa, una mezcla de gruñido y juego, llenaba la selva de una energía pura, viva, que contagiaba a todos los que lo veían. Pero lo que más amaba, era a su padre. Un león majestuoso, de mirada firme y corazón sabio. Su rugido era como un trueno que hacía vibrar los árboles, y su sola presencia imponía respeto incluso al viento. Para el pequeño león, él no solo era su padre, era su héroe, su ejemplo, su universo entero. Le encantaba seguirlo a todas partes, imitar su paso, su forma de mirar el horizonte. A veces, cuando el sol caía sobre la pradera, el cachorro intentaba rugir igual que él. Pero lo único que salía de su garganta era un sonido débil y gracioso. El padre reía con ternura, lo acariciaba con la melena y decía: «No te apures, hijo. Cada rugido tiene su momento». Esa frase quedó grabada en su corazón. El cachorro soñaba con el día en que su rugido se uniera al de su padre, cuando juntos hicieran temblar la selva con su poder y su unión. Pero el destino, caprichoso y cruel, tenía otros planes. Una tarde, el sol comenzaba a ocultarse y el cielo se pintaba de rojo. El padre decidió llevar a su hijo a cazar por primera vez. Era un día importante, el inicio de su aprendizaje, el primer paso para convertirse, algún día, en rey.
El pequeño león caminaba emocionado junto a él. El aire olía a tierra, a vida, a aventura, pero también traía consigo un aroma extraño, pesado, que el cachorro no entendía. El padre se detuvo. Sus ojos se endurecieron. Su melena se erizó con el instinto del peligro. A lo lejos, un eco siniestro rompió el silencio, risas. Risas que no provenían de alegría, sino de burla y hambre. Eran las hienas. El padre se interpuso entre ellas y su hijo, firme como una roca. «Quédate detrás de mí», ordenó con voz grave. El pequeño tembló, pero obedeció. Entonces, el infierno se desató. Las hienas eran muchas. Decenas de sombras grises y risas desgarradoras rodearon al rey. Saltaban, mordían, rasguñaban. El padre rugía con toda su fuerza, derribando a una tras otra, pero la marea parecía interminable. El pequeño león observaba, paralizado. Quería moverse, quería rugir, quería ayudar, pero el miedo lo había congelado. Sus patas no respondían, su voz no salía. Solo podía mirar. Cada segundo se volvía eterno. El polvo levantado por la lucha le nublaba la vista, el rugido de su padre se mezclaba con los gritos de las hienas y su corazón latía con un ritmo desesperado. Hasta que, todo quedó en silencio. Solo el sonido del viento. Y frente a él, el cuerpo de su padre, inmóvil sobre la tierra. El cachorro retrocedió, sin entender. Su respiración era agitada, su mirada perdida. Intentó acercarse, pero una de las hienas lo miró fijamente. Y en ese instante, su instinto más profundo habló: «Corre». Corrió sin mirar atrás. Corrió entre los arbustos, tropezando, llorando, mientras las lágrimas se mezclaban con el polvo y el miedo. El eco de las risas de las hienas lo perseguía, como un fantasma que nunca lo soltaría. Cuando por fin llegó a un lugar seguro, se escondió. Y allí, temblando, comprendió lo que era la soledad. El pequeño león, entre sollozos, repitió una y otra vez el mismo pensamiento: si hubiera sido más fuerte, si no hubiera tenido miedo. Desde esa noche, su rugido se apagó. Y con él, también su infancia. El miedo se convirtió en su sombra, una sombra que lo acompañaría durante toda su vida, recordándole, día tras día, el momento en que perdió a su padre, y a sí mismo. Desde aquel día, el león se escondió del mundo. Ya no quedaba rastro del cachorro curioso que una vez fue. Su melena comenzó a perder brillo, sus ojos dejaron de mirar al horizonte, y su rugido se convirtió en un susurro apagado por el miedo. Dejó de cazar. Dejó de explorar la selva que antes amaba. Dejó, incluso, de creer que era un león. Su refugio fue una cueva vieja y húmeda, un rincón oscuro donde apenas entraba la luz del sol. Las paredes estaban cubiertas de telarañas, y el aire olía a soledad y resignación. Cada rincón parecía un espejo de su alma, fría, vacía, sin esperanza. Pasaban los días, y las noches. A veces, se quedaba inmóvil durante horas, mirando la entrada de la cueva como si temiera que algo, o alguien, pudiera aparecer. Pero lo que realmente temía, era a sí mismo. El miedo había tomado forma en su mente. Le susurraba al oído, le recordaba una y otra vez la escena que no podía olvidar. Cada rugido que escuchaba en la distancia lo hacía encogerse más. Cada carcajada de las hienas le abría una herida invisible. Su cuerpo estaba vivo, pero su espíritu estaba enjaulado, atrapado en la prisión del recuerdo. Los demás animales de la selva comenzaron a notarlo. Al principio, lo observaban con curiosidad. Después, con burla. «Miren, ahí va el rey de los cobardes», decían algunos. ¿Ese es el león? No parece más que un gato asustado. Las hienas, recordando la antigua escena, se atrevían incluso a pasar cerca de su cueva, dejando sus risas como ecos crueles entre los árboles. Y él, no hacía nada. No rugía, no los enfrentaba, ni siquiera los miraba. Simplemente, se acurrucaba más en la oscuridad.
Así, poco a poco, la selva lo olvidó. Los rugidos de otros leones se convirtieron en los nuevos sonidos del poder. Las aves ya no callaban al oír su paso. El viento ya no le traía respeto, solo el eco lejano de lo que alguna vez fue. El rey había abdicado sin decir palabra. El trono quedó vacío, y nadie lo reclamó. En las noches, cuando el silencio era tan espeso que parecía respirar, el león abría los ojos y miraba la bóveda oscura de su cueva. A veces, creía ver la silueta de su padre en la penumbra, y su corazón se encogía con una mezcla de amor y culpa. ¿Qué soy sin valor?, se preguntaba. ¿Qué sentido tiene rugir, si nadie me escucha? Y entonces bajaba la cabeza, dejando que el silencio respondiera por él. Los días se convirtieron en semanas, las semanas en meses, y el león terminó por creer que ese era su destino, ser el rey del miedo, el prisionero de su propia sombra. Su cueva se convirtió en su mundo, su miedo en su única compañía, y la oscuridad en su trono. Y así, el león que había nacido para gobernar la selva, terminó gobernado por su propio temor. Pasaron los días, y el hambre comenzó a rugir más fuerte que el miedo. El león, débil y cansado, comprendió que no podía seguir escondido. La cueva, que alguna vez fue su refugio, se había convertido en su prisión. Y aquel día, empujado por la necesidad, decidió salir. El sol quemaba la tierra con su luz implacable, y el aire olía a polvo y a soledad. Cada paso era una lucha entre el instinto y el temor. Su cuerpo caminaba, pero su corazón quería retroceder. El bosque, que alguna vez le cantó con vida, ahora parecía observarlo en silencio. Los pájaros callaban, los árboles crujían lentamente, como si la selva misma contuviera la respiración ante su presencia. El león avanzó despacio, con la mirada baja, esperando encontrar alguna presa pequeña, algo que pudiera devolverle fuerzas. Pero lo que encontró fue algo muy distinto. Entre las sombras, un sonido familiar rompió el aire, risas. Risas ásperas, cargadas de burla y crueldad. El león se detuvo. Su respiración se volvió agitada, sus ojos buscaron en todas direcciones, pero ya era demasiado tarde. Una manada de hienas había seguido su rastro. Eran muchas, demasiadas. Aparecieron de entre los matorrales, rodeándolo poco a poco, cerrando el círculo, como lobos que disfrutan del miedo antes del ataque. La líder de las hienas dio un paso al frente. Tenía una cicatriz sobre el hocico y una sonrisa torcida. «Mira, miren todos, el gran rey de los animales ha salido de su cueva», dijo, burlona. Las demás comenzaron a reír, sus voces resonando como ecos de locura. «El rey sin rugido», gritó otra. «¿Vienes a buscarnos, leoncito? ¿O solo a morir de hambre?», dijo una tercera, mientras sus colmillos brillaban al sol. El león intentó retroceder, pero las hienas lo rodeaban por todos lados. Su corazón latía con fuerza, el miedo subía por su garganta como una ola que lo ahogaba. Quiso rugir. Quiso recordar cómo era tener voz. Pero solo salió un sonido débil, un gemido ahogado, una sombra de lo que alguna vez fue su rugido. Las hienas se detuvieron un instante, y luego estallaron en carcajadas. «Eso fue un rugido», gritó una entre risas. «Hasta los monos suenan más fieros que tú», añadió otra. Cada palabra era un golpe. Cada risa, una herida. El león bajó la cabeza, avergonzado. Sus patas temblaban, no por cansancio, sino por vergüenza. La líder de las hienas se acercó más, tan cerca que el león podía sentir su aliento fétido. «Eres una vergüenza para tu especie», le dijo. «Un león que no ruge, no merece vivir». El silencio se apoderó de la selva por un instante. Hasta el viento pareció detenerse. El león cerró los ojos, resignado. Su mente se llenó de imágenes de su padre, de aquel día en que no pudo ayudarlo, del rugido que nunca salió, de la promesa que no cumplió. Y entonces, las hienas saltaron. Se abalanzaron sobre él con furia,
rasgando su melena, empujándolo contra el suelo. El león apenas pudo resistir, su cuerpo debilitado no tenía fuerza para defenderse. El polvo se levantó, el rugido de la hiena se mezcló con el crujido de la tierra. Todo parecía perdido. El león cerró los ojos. Esperó el golpe final, la oscuridad que pondría fin a su historia. Por un instante, sintió paz. Pensó que, al menos, ya no tendría que seguir viviendo con miedo. Pero entonces, algo cambió. Entre el caos, una vibración estremeció el aire. Un sonido grave, profundo, majestuoso. Un rugido, pero no el suyo. Un rugido que hizo temblar el suelo, que hizo callar a las hienas y que devolvió al viento su fuerza. El león abrió los ojos. Ante él, entre el polvo y la luz, se alzaba una figura inesperada, un hombre, vestido con una túnica naranja, de barba blanca y mirada serena. Un monje. Y en sus labios, aún resonaba el eco de aquel rugido. Era un hombre, sí, pero su presencia tenía la fuerza de algo más grande, algo que la selva misma respetaba. Las hienas, al verlo, retrocedieron instintivamente, aquel hombre no las miraba con miedo ni con odio. Solo con compasión, y eso, las desconcertó. El viento sopló con suavidad, y el monje, sin apartar su mirada de ellas, habló con una voz serena, pero llena de autoridad. No le hagáis daño. El eco de sus palabras recorrió los árboles, se mezcló con el canto de las hojas, y pareció hacerse parte del aire. Las hienas se miraron entre sí, indecisas, y entonces, el monje añadió: No os conviene enfadar a un monje, ni a un león. Su tono fue calmo, pero tan firme, que incluso el miedo cambió de bando. Las hienas, confundidas y temerosas, comenzaron a retroceder. Una a una, se escabulleron entre los matorrales, hasta que el silencio volvió a reinar. El león, aún tendido en el suelo, respiraba con dificultad. Su cuerpo estaba cubierto de polvo y heridas, pero sus ojos no podían apartarse del extraño. El monje se acercó despacio, sin prisa, y se detuvo frente a él. Por un momento, ninguno de los dos dijo nada. Solo se miraron. Fue un instante breve, pero en ese silencio, algo cambió dentro del león. No sabía quién era ese hombre, ni de dónde venía, pero sintió que su presencia lo envolvía como una brisa cálida, como si alguien hubiera encendido una llama en medio de la oscuridad. El monje se inclinó un poco, colocó su mano sobre la tierra y dijo suavemente: Tu miedo no te hace débil, te ha traído hasta aquí. El león bajó la mirada, y por primera vez en mucho tiempo, sintió algo parecido a paz. El monje le sonrió, una sonrisa tranquila, casi paternal. Luego dio media vuelta y comenzó a alejarse, dejando un rastro de calma a su paso. El león lo observó marcharse, y en su interior, algo antiguo comenzó a despertar. Un recuerdo, un rugido, una promesa olvidada. El león, con las últimas fuerzas que le quedaban, se levantó y siguió al monje. El monje condujo al león hasta un lago escondido, un lugar tan silencioso que el aire parecía respirar despacio. Las aguas eran claras como un espejo, y los rayos del sol se filtraban entre los árboles, pintando reflejos dorados sobre la superficie. El león caminaba con dificultad, aún herido, aún cansado, pero algo en aquel hombre lo hacía seguir. Había en su paso una paz que no conocía, una serenidad que no se imponía con fuerza, sino con verdad. Cuando llegaron a la orilla, el monje se detuvo y dijo con voz suave: Mira tu reflejo. El león se inclinó lentamente. El agua tembló un instante y luego se volvió quieta. Allí, frente a él, vio su rostro. Durante un momento, no reconoció lo que veía. Sus ojos estaban marcados por el miedo, su melena, desordenada por los años de huida. Pero detrás de todo eso, había algo más. El monje sonrió, como si hubiera leído sus pensamientos. Ese eres tú, dijo, siempre lo has sido. Solo olvidaste quién eras.
El viento sopló suavemente, y el reflejo del león pareció moverse con vida propia. Por un instante, vio no al animal temeroso, sino al rey que alguna vez fue. Sus ojos brillaron. No de orgullo, sino de reconocimiento. El monje se sentó junto al agua, cruzó las piernas y cerró los ojos. El silencio se llenó de presencia. Después habló, con voz profunda y serena. El miedo nace cuando la mente se aleja del presente. El pasado te ata con culpa, y el futuro te asusta con fantasmas que aún no existen. El león lo escuchaba atento, como si cada palabra abriera una puerta dentro de él. En el budismo, continuó el monje, se habla de 3 joyas del alma: la sabiduría, la compasión y la valentía. El monje tomó un poco de agua entre sus manos y la dejó caer, lentamente. La sabiduría te muestra lo que es real. La compasión te enseña a no juzgarte ni odiar. Y la valentía te recuerda que puedes actuar, aunque el miedo aún esté presente. El león bajó la cabeza, conmovido por la claridad de aquellas palabras. Durante años había creído que el valor era rugir más fuerte, vencer a los demás, pero ahora comprendía, el verdadero rugido nace del alma, no de la garganta. El monje abrió los ojos, y su mirada era tan tranquila que parecía contener el universo. Medita, y tu mente encontrará calma. Vive con rectitud, y tu corazón se purificará. Actúa con amor, y transformarás el mundo. El león cerró los ojos. Por primera vez en mucho tiempo, su respiración fue lenta y profunda. Sintió el peso de los años disolverse como polvo. El miedo se volvió más pequeño, y algo dentro de él comenzó a rugir de nuevo. No era un rugido de guerra, sino de despertar. El agua del lago tembló levemente, y el reflejo del león se alzó con dignidad. Era el mismo cuerpo, pero un alma nueva. El monje lo observó en silencio y asintió. Has recordado quién eres. Ahora, el mundo volverá a escuchar tu rugido. Y en aquel instante, la selva entera pareció guardar silencio, como si esperara el momento en que el rey volvería a hablar. Aquella noche, el león no durmió. Se quedó junto al lago, mirando el reflejo de la luna sobre el agua, escuchando el eco de las palabras del monje resonar en su mente. El miedo aún estaba allí, pero ya no lo dominaba. Ahora, el león lo observaba con serenidad, como quien mira una sombra sabiendo que no puede hacerle daño. Respiró profundamente. El aire frío de la noche llenó sus pulmones, y sintió la vida vibrar dentro de él, más fuerte que nunca. Entonces, levantó la cabeza. El silencio de la selva lo envolvía, pero esta vez, no lo asustaba. Era un silencio expectante, como si todos los árboles, las aves y el viento, aguardaran a que el rey recordara su voz. El león cerró los ojos, y rugió. Un rugido profundo, inmenso, que salió desde lo más hondo de su ser. Fue un rugido que no buscaba dominar, sino liberar. Los ecos recorrieron la selva entera, se estrellaron contra las montañas, hicieron temblar las hojas y despertar a los animales dormidos. Las hienas se ocultaron. Los ciervos alzaron la cabeza. Los pájaros, aún de noche, comenzaron a cantar. El rugido del león había vuelto. Pero no era el mismo de antes. Era el rugido de alguien que había vencido su miedo, que había comprendido su propósito, que había vuelto a recordar quién era. El miedo se disipó como la niebla ante el sol, y, con el primer rayo del amanecer, el rey despertó. El león se irguió majestuoso, sus ojos brillaban con una nueva luz, y su melena se agitaba al viento como una bandera de vida. La selva, por fin, volvió a tener su rugido. Y esta vez, era un rugido de paz. El amanecer trajo consigo un nuevo día, y con él, la última prueba. El destino, sabio y paciente, siempre vuelve a poner frente a nosotros aquello que aún debemos superar. Y así fue para el león. Desde lo profundo de la selva, un coro de risas quebró la calma. Eran las hienas. Sus pasos resonaban entre los árboles, sus ojos brillaban con malicia, y su olor,
ese mismo olor que una vez lo paralizó, volvía a llenar el aire. Pero esta vez, el león no tembló. Se levantó despacio, poderoso, sereno. Sus músculos se tensaron, no por miedo, sino por decisión. Su mirada era firme, y su corazón, en calma. Las hienas lo rodearon, igual que antes. El círculo del pasado se repetía, pero el león ya no era el mismo. Una de ellas, la más grande, se adelantó y dijo con burla: ¿creíste que el miedo te dejaría tan fácil, viejo rey? El león la observó en silencio, y luego, con voz profunda y tranquila, respondió. Sí, recuerdo ese día, pausó, mirando el horizonte. Fue el día en que dejé de ser un cobarde, y comencé a ser un león. El viento sopló con fuerza, levantando polvo y hojas a su alrededor. Las hienas rieron, y se lanzaron. El león rugió. Un rugido que hizo vibrar la tierra. No era un rugido de furia, sino de equilibrio, de fuerza contenida, de verdad. La batalla comenzó. El león se movía con agilidad, no con la desesperación de antes, sino con la sabiduría de quien conoce su poder. Cada movimiento tenía propósito. Cada golpe era firme, pero justo. No atacaba por odio, sino por defensa y dignidad. Las hienas, desconcertadas, vieron algo distinto en sus ojos. Ya no había miedo, ni ira. Solo claridad. El león rugió una vez más, y el sonido se extendió como una ola por toda la selva. Las aves volaron, los árboles parecieron inclinarse, y las hienas, aturdidas, comenzaron a retroceder. La lucha no duró mucho. El león no buscó destruirlas, solo recordarles lo que alguna vez olvidaron, que la verdadera fuerza no necesita imponerse, solo rebelarse. Cuando el polvo se asentó, las hienas huyeron entre los matorrales, dejando tras de sí el eco de su derrota y el rugido del renacido rey. El león, jadeante, miró el horizonte. El sol ascendía, tiñendo de oro su melena. Cerró los ojos un instante y respiró profundo. El miedo había cumplido su propósito, enseñarle quién era. Ahora, por fin, la selva podía volver a rugir en paz. La selva despertó con un sonido que había olvidado, el rugido del rey. Un rugido que no nacía del orgullo, sino de la verdad. Era el eco de un corazón que, tras vencer al miedo, había vuelto a latir con fuerza. Los animales se detuvieron. Los pájaros enmudecieron en las ramas, los ciervos levantaron la mirada, y hasta el viento pareció inclinarse ante él. Ya no veían al león cobarde, ni al fugitivo escondido en la oscuridad de su cueva. Veían al verdadero rey, aquel que no gobierna por temor, sino por sabiduría. El león caminó lentamente entre los árboles, y con cada paso, la selva recobraba su armonía. Los ecos de la batalla se desvanecieron, y en su lugar, floreció el silencio de la paz. En la distancia, sobre una colina, el monje observaba en silencio. Sus ojos brillaban con serenidad. No había orgullo en su rostro, solo la satisfacción de quien ve germinar la semilla que sembró. El león alzó la vista al horizonte, donde el sol naciente bañaba su melena dorada. Y allí comprendió que su verdadero trono no estaba hecho de fuerza, sino de valor. Había recuperado mucho más que su lugar en la selva. Había recuperado su alma. Y desde entonces, cada amanecer resonaba con su rugido, recordándole a todos, y a sí mismo, que incluso el miedo más profundo puede ser el maestro más sabio. El león comprendió, al fin, que la verdadera fuerza no se mide en rugidos ni en victorias, sino en la capacidad de levantarse cuando el miedo te ha hecho caer. Aprendió que el valor no consiste en no sentir temor, sino en mirarlo de frente y avanzar a pesar de él. Que la sabiduría no se encuentra en dominar el mundo, sino en conocerse a uno mismo. Y que la grandeza no está en conquistar a otros, sino en conquistar tu propio corazón. El león dejó de huir, porque descubrió que todo lo que buscaba ya estaba dentro de él. Así como él, tú también llevas un rugido dormido en tu interior. Un rugido que espera despertar.
Si esta historia tocó tu corazón, si te recordó que dentro de ti también vive un león, te invito a dejar tu me gusta y a suscribirte al canal. Aquí compartimos historias que despiertan el alma, que nos ayudan a vencer el miedo y a creer nuevamente en nosotros mismos. Cuéntame en los comentarios, ¿qué rugido has estado callando por miedo? Tu historia puede inspirar a otros a despertar también.